Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot ni kada kayo, ti umuna paset te serye tayo ita alawas anapauluan. Kari, itipyag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Makaparagsak tagburas kadagiti bunga ti mula tayo anatang tatang. Wen nga rod anak kao. Sapay kumata kastoy akanayon dagiti mula tayo. Naglalang tao ken ado dagiti bunga da. Wan nga rod tatang. Iso na lang tanarigat ti agibiyahe iti produkto tayo. Agasam man, mapanado nga aldaw ti palabsan. Sakbay ang makadanon tayo iti pagilakwan iti natang. Anya nga rod ngay. Talaga akasta anak ko. Ay, ado tinasken ang maaramid iti lugar tayo. Ngam kasla nabaybay-an tayo tatang. Puro barangay road ti kalsada. Kan man manupay ti makabail nga agtakabit iti kuryente iti babbalay da. Talaga sulsulinet to'y ayan tayo anak ko. Adayaw iti urbanisasyon na kunada. Adaw dagiti serbisyo ti gobyerno asa na makadanon dito'y lugar tayo. Sapay ko mata dumteng to ti panawon ang ma-improve da iti lugar tayo tatang. Ala, ikarkararag tayo. Asapay kumata dumteng to day tagundaway. Tapno mapadasan tayo may ti agnamay. Urang tinaapit tayo anateng prutas Kasano amakunam akurang. Kat mapanmat at 10 tons tinaapit ijay anatan. Kurang ko naklangarudeng. Diyay ko man nakaadadok tapno bumaknang tayo at dagos. Ay, sika at talaga, Pedro. Di ka kadipay makontento iti panagbiag tayo. Kat da tayo mati mabigbigbig nga addaan dito'y tribo tayo. Saan nga umdas na ita? Kaya't ko diyay laplapusanan tayo iti kinabaknang. Adayo ang mapasamak dayta, Pedro. Gaputa adayo iti urbanisasyon ti ayan tayo. Iso anas kan nga agyaman tayo iti adda panagbiag tayo ita. Gaputa nagasap tayo pa ilang. Kunak man Ay, basta, Mirna. Dak agsardeng agsalukag. Tapno adda bumaknang tayo. Mada makita yung agilaklako dita iti lote. Ibagam kanya, nagatangan tayo. Uray nalawat ti sanikwam, no saan matlaang amasukay, awan matlaang ti serserbina. Among Marson, jakman maawatan ti ugali day di asina. Nadlaw mo matlagayam ti ugali na dayjay, Margaret. Kasano, naidumduma dagiti tigtignay na. Kasla saan tayo nga agpapadang agigan iti away. Dayta nga rod. Pulbud pa'y. Ay, Kat, tinawid na ati ugali ti amana. ha? Sa bagay matkit di, ha? Marson! Margaret! Umahin dito. Panawan kayo pa'y. Tagsarsarita kayo. Ana, duwata ti makisarita kinkwanan. Amuyo, ti mama ni tatang ko itilako na anatan. Isa ako na amangala kano iti tangdanan na amang suka iti bakanti alote mi. Ay kat nasaya at ano kasta, Sheena? Wan Margaret. Hay, kasladyak kabalan nga imatunan inton ipasublat ni tatang ko kanya. Ha? Wan, siyak timang tawid iti dayjay. Kat parikot ko nga rod ta, nalawa unay. Ay kat di ka ba alam laang ati pamulaang, Sheena? Sa bagay mo't kat di. Plano nga ro dapatakdaran iti dadakkel a building kan aramidak a resort. Ay katwan awan matdakas na. Wan adun sama ti kwartami. Iso a posible mapasamak data. Sana kas kada kayo. Sakto lang ti matagtaggadan dagiti dadakkel yo. Anya? Sika talaga, Marson. Apay ngay adi ka nagsasao itay. Awan nga rod ti ganas ko ang makisarita iti kas kanisina. Anya? Well, Margaret. Kasanumat ngamin. Pagbalinan na abasuraan ti lapayag ti kadwana. Ay, wan nga rod. Jay laki na baknang na ti kanayon na nga istoryaan. Para magngarod, isu adya akong agsayang iti oras adumngag kadag iti istoryana.
Awan mo't lang, Sir Servina. Inso, lakay. Anya nga tano agtarakan tayo iti baka ken kaldeng. Nay, mayat sa ngagpaiso day ta napanunot mo bakay. Wen, lakay. Mayat matlang apagkwartaan dagiti baka ken kaldeng. Ilako tayo inton umado. Angem, pangalaan tayo nga iti igatang tayo iti taraknin tayo baka. Adamat jay bayad tinateng tayo, lakay. Umdas siguro day jay. Sa bagay, angem kunak nga may napadakkelak da ito'y balay tayaw. No para kanyak, mayaten daytoy balay tayo. Nalagdamat, awan pagdanagan tayo no panagbabagyo. Husto ka bakayt. Angem, kasanungay nga ilako tayo dagiti dingwen tayo no bilang ket adayo tayo matijay syudad. Ado ti agbibiyahi ita iti dingwen, lakay. Saan aparikot dayta? Ket no may papanmat iti kadwa ta amang taraken, adda dagiti kakaanakak. Isudan to ti katulungan ta. Ala. Padasen tayo man agpaiso ti agtaraken iti dingway. Baring mapaduras tayaw. Wan, lakay. Nasken nga gipundar tayo para iti masakbayan. Gaputa saan tayo nga ammo. Noan niya ti agur-uray agasat kada tayo. Mami, siya ka di amin ti mang tawid iti sanikwayo ka ni Daddy? Ay unay kamatan. Apay ka di adagita ti damdamagam. Kayat ko lang asaludsudan, Mami. Kayat ko lang ti makasigurado. Sina, anak. Saan anasaya at ti kasta? Ang mga nada pa'y makangag. Kat adda maibagadakan ka. Anya ko matibibiyang da. Kayat ko lang matamaamuan. Tapno planwa kon. No anya ti aramidek. Inton maddaan akon iti husto nga edad. Anak ko, bayam ada kami pa'y iti amam ti makambo iti daytan. Tikit di panagadal mo ti into naram. Sana bale, tasaan amapukaw dagiti sanikwa tayo. Awan ti papananday ta no di sika. Gaputa si kalaang ti anak mi. Agyaman ak no kasta, Mami. Hanggang anak ko, baliwam ko matigargaraw mo. Di ka unay agbalin a sopistikada. Nasaysaya at matlaan ti simple kan napakumbaba. Ay, basta, Mami. Awan ti makita ka saan ang maiparbang iti aramid ko. Isu nga awan ti rumbang abaliwa. Paaladak dagiti talo adissaw apatad aluti tayaw bakay. Ejay ka di karuutan, lakay. Wain. Taison tao ti pangibulusan tayo iti baka kas kadakalday nga taraknin tayaw. Ay, un alakay. Mayat ejay tanalakang agtubo ti ruot. Tapno addan to ar-araben da. Nakasaritak dagiti kakalugaran tayo alalakay. Kaya't damit ti umay makitang dan nga galad. Ken nalakapay ti imbagada atang danda. Tatulong da kanon ti daduma. Dayta tinasaya at dito'y ayan tayo, lakay. Ti panagtitinulong. Ket sapay la kuma, tasaan ama ik-ikat dayta akaugalyan tayo. Win nga raud. Sapay ko matag tultuloy aging ga iti sumarsaron o ahinirasyon. Agpaisan na nang. Pagbalinan tayo nga animal farm, di bakante alote tayo? Wen, anak ko. Padasan tayo mamatag tarakan iti baka ken kalding. Bareng mapaado tayo. Katwan ananang. Ay na, magagara na kun makakita iti animal farm tayo. Ngam, anak ko. Di mo ibagbaga kadagiti sa bali a tao Makaamodan to amang mo. Gaputa dagita ket saan arumbeng nga ipalastog iti pada tayo a tao. Wala na. Saan ko mat nga ugali dayta? Nasaya at mat no kasta, anak ko. Ken saan nga min anasaya at nga unaan ti agsao. Gaputa saan tayo nga mo no agbaligi tayo. Tano bilang saan? Da tayo tinakababain. Wala nang amok dayta. Nisi na akaadalak Adakas na nga ugali na. Parang maglaunay. Bay-bay amon ti kasta klase ti tao, anak ko. Di mo tultuladan.
Nana. Manong Pedro, kayat nyo ka dito bumaknang? Ta sino ko matitao, hindi na kaya't ti bumaknang, Simon. At dalata, manong. Kalukwan. Amin na tao, arapap na ti bumaknang. Apay nga isak, Manong Pedro. Saan ko nga arapaapan ti bumaknang? Ti kayat ko, kat natali na ay apa nagbiag. No sika, tawan plano mi ti biyag mo. Adda, Manong. Gamjak lang ibagbaga. Maklat ka lang ninton matungpal ko, dagiti arapap ko. Sak amukin ka, Simon. Magure ka man. Apay damdamagam no kayat ko ti bumaknang. At ngamin ising-asing ko, Manong Pedro. Anya data, No kayat mo, ti bumaknang, nayunampay ti pampamulaam. Tapno, umadumat ti apit mo. ayan nga ron ti pagmulaan. Kat namulaan amin na nagardin ka. Ay, kat problema ay day Manong Pedro. Di agbiro ka, Uray da kami ti agmula. Sikamat, Simon. Kung naklakid din na damayat na may singasing mo, awan mo't gayam. Gusto timbagan na Simona. Nayunak ti pamulaak, tapno ad nga umado ti kwarta. Kasano ko mamapasamak dayta? Kat awan matan ti lote tayo amulaan tayo. Planok akasarita ni Inso, jimbangi rasityo. Apag iso ti kaboundary tayo. Ang mga no agila ko iti lote na. Anya? Di na mo't lama asikaso. Masit lang timulmulan na. Di na siguro kabalan, no awan pagpuunan na. Sa anak ang mamati nga agila ko dayjay, Pedro. Katno nadamag ko. A pinaaladan da jay nalawa abakante alote da. Tabinulusan da iti baka kan kalding. No kasta nagtaraken dan iti baka ken kalday. Wan. Sana bale. Basta padasek latta akasarita. Agasan man, Margaret. Bumakbak nang kayo itan. Uy, tangiwat mo, Marson. Anya bumakbak ng matasasaw? Katuan ba't? Agasan man. At dagaya man ti animal farm yo. Dayjay lang, baknangan adagos. Katuan Da kayo lang ti adda animal farm na dito'y ili tayo. Isabak nang kayon. Ay na, tibak nang katjay ado ti kwarta na, ado ti sanikwana, ado ti negosyo na, kasjay. Basta. Bak nang kayon, Margaret. Sapay ko mga rod umado ti taraken mi, kat makalako kami. Iti kasta, ado ti maitulong mi kadagitag kasapulan. Ay, katuan Ay, gayam. Istorya ak man gayam kan ni Sina. Tapno umapal manan kan ka. Uy, di kagar aramin. Ang mga nuday tamanan ti pangrugyan ti parikot. Amom Sina. Bumakbak nang da Margaret. Kasano ko may bagam abumakbak ng damarson? Wana. Gaputan na lawat ti mulmulanda itinatangkan prutas. Ado tila ko da. Kananayunan man ang ti pagkwartaan da. Anya? Wan Sina. Apay, di mo amo analawat ti animal farm da? Ado ti tarakan da akal din kan baka. Isuda lang ti adda kasjay na dito lugar tayo. Katanya ko ma. Sigurado. Umapal ka niya, Sina. Pakawan. Apay ko mga umapala, kat nalawang at tidagami. Nalawlawang ang tidagada Margaret. Taslan nalawlawa, matisanikwa Margaret ngamda kayo. Sana bale, tasaklang ti anak, kat saklang ti mang tawid kadagijay. Kat ado ti planok nga aramidan, inton makalpasak iti panagadal ko. Tapno bumaknang kami mo. Anya? Wan Marson, makla at kantulaangan, inton agbalinak ton as senyorita. Anya ka di tinadamag ko nga adan animal farm yo, Margaret? Pudno ka di? Wan, Sheena. Apay ka di?
Amangan mo't nawapes ti amin at arakan nyo. Anya? Ay, saan kumamat ang kastaa, Sheena? Mabwisit ang amin ka ni Marson. Gaputak ko na bumakbak ng kayon. Italang day ta Sheena. Ado ti plano ni Dadik apagkwartaan mi. Saan ka nimat ang makikumkumpitan Iso adi ka kumaagsao iti kasta, Sheena? Si kantumit ngamin, Marson, tila ibagbagam kini Sheena. Ha? Apay ka di, Margaret. Kano ko na nakanyak, anasaysaya at kano ti panagbiag nangam siya. Anya? Ayun. Apay nga katawa ka. Ay, talaga nga imbagak dayjay. Gaputa kayat ko asursuronan ni Sheena. Talaga akit ding ay papilit na abak ng damot. Talaga saan nga agpahabak? Ala, bay amon. Awan matla ti Sir Servina ang makidibate ka kankwana. Gaputa saan nga agpaaba. Mami, ada kaya mo Animal Farm da Margaret? Apay saan mo't nagtarakan ni Daddy iti baka? Sana kaskari na dayta, anak ko. Dakkel ti kasapulan agatad, tapno mangrugi iti kasta. Kabaalan ti ama ni Margaret. Apay kumaasan a kabaalan ni Daddy. Anya, Gusto akmat, Mami. Naskan ada tayo kumati kababaknangan dito'y ili tayo. Awan kumati makaabak kada tayo. Sheena, anak, saan anasaya ti kasta akapanunutan? Di ka kumaagbalin a competitive. Gaputa agduduma tayo iti gasa. Basta, kayat ko ada tayo ti kababaknangan. Iso nga ibagak ka ni Daddy, amang ibangon mo't iti Animal Farm tayo. Anya, Talaga gayam nga ado ti tarakan da inso akal din kan baka. Kat nang rugi da pa'y gayam nga gilakaw. ay, isumat lagayam nga umapal ni Sheena iti kaadalan ng anak ni Inso. Kasta ka day. Wen, Pedro, katjak kayat ti kasjay nga ugali ti anak ta. Competitive launay. Di nasaya at no kasta. Anya, di na kayat ti paartapan. Nasaya at kit din, kunam. Wana, tano kasta ti galad ti may sa tao. Adayo, titurungan na itibiyag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Karit, itibiyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika and computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Pinapalabas, saan amaknak ni Pedro iti naapit na anateng. Isu ang nagpanunot na ito iti pamuspusan, tapno ad-adda abumaknan. Dalawa mattibakan ti alote damang Inso. Isu ang napanunot na ti agtarakan iti baka kan kalding. Iti matpagadalan, kanayon nga agparamag ni Sheena. Banag, apakasurunan ni Marson. Tultuladan ni Sheena ti ugali ti amana. Banag, asa na kanunungan ti inana. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas na pauluhan. Karit, itibiyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Talaga gayam nga ado ti tarakan da inso akal din kan baka ah. Kat nang rugi da pa yan nga gilakaw. Isumat lagayam nga umapal ni Sheena iti kaadalan na nga anak ni Inso. Kasta ka de. Wen, Pedro, katjak kaya ti kasjay nga ugali ti anak ta. Competitive launay.
O di nasayat no kasta. Anya, di na kayat ti paartapan. Nasayaat kit din ti kasjay. Kun Wan tano kasta ti galad ti may sa tao. Adayo ti turungan na iti biyag. anya, Wan mirna, ore po utam ti kuna. No kasta ka na yun ni Sina. Kabaalan nan to alabanan ti amin akarit iti biyag. wen ngam nalabas. Agasem ti kunana. Kayat na ada tayo laang kano ti kabaknangan dito'y ili tayo. Anyat klase pa nagpampanunot ti kasta. No kasta ti panunot na. Padarod katulungak iti plano. Ay na Pedro, imbes a panuyuyam jay anak ta. Bagaam kit di asaan anasaya ti kasjay nga ugali. Jak kayat nga agbalin ang managim bubukod ti anak ta. Manong insaw, dadakkelan dagiti dadto maabaka. Ket addan nakasarita nga ahente, umay dakan walaen. Ay nasayat no kasta, Dunyor. Tapno makalako tayo matay. Uwan nga raw manong insaw. Hangam jay anak ti dua kaldeng natay damat. Anya? Uwan nga raw manaw. Siguro, gaputan na iranat ti panaganak na iti matutudaw. Sayang nga raw. Ay, sayang agpaisaw. Ngam talaga kasta ti agtarakain. Sana mabiyagamin. Ay, uwan nga raw. Sana balay. Masukatan tumit laing. Ay, sabagay matkit di Way, Dunyor. Basta di yung liwayan apakanain kan painuman dagiti dingwen tayaw. Uwan manong. Kahit kasanaw, umay kayo ka di intun bigat. Intun bigat nga minti imbaga di agata nga umay na. Saan ko masigurado, Dunyor. Ngam no bilang sa anak ama ka umay, na kayong tulatan ti makamaw. Ay, katun manong. Talaga nagbaliw ti panagbiagyo. Gaputa nagagat ni tatang. Kastang matandagiti inala na at trabahador. Di da binaybay ang tinatangan kan ti Animal Farm. Iso nga inot nga madudagiti dingon mi. Uwan nga rod, Margaret. Ket dakkal ti panagyaman mi kada kayo. Gaputa may sanitatang ko nga inala na, nga agtrabaho kada kayo. Kat dakkel ti panagyaman mi kini tatang mo. Gaputa nagagat. Sipod adayge farm, ison ti mga asikaso kadagiti dingwen nga oray saan nga ibili ni tatang. Sapay ko ma, tagtultuloy ti panagduras ti panagbiagyo. Tapno at dala ta pakitang danan dagiti dadakkel ko. Panagduras ti panagbiag tayo ko naman. Ha? Ungaya man niya, Margaret. Hangam no bumaknang tayo amin. Ay, kasla madimot laeng Tawan ti agtrabaho i farm yo. Oh. Sika talaga, Marson. Talaga naangaw ka. Insaw. Amang ano, kaya't mo tagilako iti lutem. Ay, saan, Pedro? Awan mo tinalawa alutay, tapno agilako ako ma. Ura di saan mo pinasukay ano iso? Ay, pasensya ka na. Talaga sa anak nga agilakaw. Anya, Uwan, Pedro. Dahil talang amin, ti adasa ni Kwak, nga ibatik taw iti anak kaw. Umanay to dahi ta, panghalanan taw iti pagbiag na. uray bayan na kitinangin na, di ka madanagan. Pasensya ka talagang, Pedro. Hanggang talaga sa anak nga gilakaw iti lutek. Sana balay, may samot ti anak mo. Kan umanayan ti adasa ni Kwa, mapanghalaan nan taw iti pagbiag na. Manong insaw, asino di kinasaritam itay? Di Pedro man. Pedro. Di taga kabangibang asityaw. Awan doon yaw. Pilitan na nga rin nga gilako iti lutay. Awan mo ti mailakaw. Awan mo ti nalawa sa nikwak. Ay, unayan day ta. Saan lakit din amakmapnak itilote na? Kat no nalawat ti pagmulmulaan na itinatangkan protas. Uwin nga raw. Sapay ipilit na ti gumatang. Pag-interesan na kay bakantay, alutay. Ano saan ko mat ngay laklako day jay.
Ay katuon na manaong. Sayang no ilakom dayjay. Anya tamo tayo ngay. Ang mga no mapatakdaran yon to iti balay. Uno, pamulaan yung matlaang. Uy nga raod. So ajak ilakaw. Tano ka ba ilan tayon tao? Pamulaak to dayjay. Intun adda umanay a pagpuunan tayaw. Paidamot na dyan nga insaw. Apay ka di, Pedro. Kasano ka di naklakwan iti lote na. Ay na, imbagak ngamin kan ka. Saan anala ka ti gumatang itilote? Ininot amulmulaan da tilote na. Iso abaybay amot ko ma. Apay ngamin aya nga aginteres kalaunay. Nalawang mo't timulmulaan tayo Angam tagi kurangam. Mangkita ka laangan iti sabali a pagkatangam. Nilang insaw, tinalawa tilote na. Kano kayat ko dyan, kaputa sidag dito Nadaras lang ti ipapani dyan na daw brag. Di mo pilitan, no di nakayat kunakmanan, Pedro. Mapnag ka kuman iti adda kada tayo. Talaga mo niya, Margaret. Anya ka di manan ti bagbagam, Sheena. Alukuyang man ti amam nga gilako iti lote na. Sana bale, bayadan mi mo't iti nangina. No kayat yo, uray dubyan mi pay Ay, pangaasim, Sheena. Awan amok maipapan iti day tabanag. Bayam kumaadag iti dadakkel tayo ti agsasarita maipapan iti day ta. Anya? Husto timbaga ni Margaret China. Saan tayong amo ti maipapan iti day taabanag? Isuasan tayon ang makibibiyang. Kaayong nam day ti ababae, Marson? Saan nga iti kasta, China? Ibagbagak lang ti pudno. Ala, husto day tan, Sheena. Marson, kababain kadagiti kaadalan tayo. Ang mga no ibagada nga aging gadito'y pagadalan kat agkaapa tayo. Gapulaan iti sanikwa dagiti dadakkel tayo. Oh, Manong Pedro. Adayo, mati na kay tuunan dagiti matang yo. Pampanunutak nga ron, Simon. No linakwan na kuman ni inso iti lote na. Madama siguro nga aladan da ita. Uno amang anodan na ibulo sa baka kan kalday. Ang man niya nga rod ngay, kat di namat kayat, Manong Pedro. Alangan matapilitan. Pampanunutak nga ron no niya tiaramidag tapno makibingay iti lote na. Kursonadak na dyan pagbalingan nga animal farm. No kasta, umapal kayo kininso, Manong Pedro? Saan matakas ka? Kaya't ko lang di maadan iti animal farm. Dakkel ti ma-income, no, agila ko tayo ti dingon. Nga mawan nga rin ti maramida, Manong Pedro. Tauray kasano ti ayat mo amaadaan iti animal farm. Awan mat pangibulusam. Mami, jakon kaya ti agadal. Masadutak kon. Anya, no kaano nga adakan iti maudi at tukad ti kuleyo? Ibagam, amasadot kan. Nagpayag nga rin ti graduation. Kan may isa, ada talo nga incomplete ko ita midterm. Kan dua bagsak ko. Isa masadutak kon. Kaso no, anapasamak ti kasta. Kulak man no igagaid mo ti panagadal mo. Ititid mi mo't amin akasapulam. Sa ita, ado ti incomplete, kan adapay bagsak mo. Sorry, Mami. Ngamjakon maiulo ti agadal. Sana bali, nalawa mo ti plantasyon tayo. Tulungak langan ni Daddy amang idaulo kadagiti trabahador. Unay kamatan, Sheena. Panagkunam kadikat nalakalang tagtrabaho iti garden. Sa anak mo't nagtrabaho, idaulwak lang dagiti trabahador. Kan bantayak ida, no talagang agob-obrada mo't laang. Agpanunot ka kuma iti maminribo, Sheena. Di ka mang namnama iti madama a pagkukwartaan tayo. Saan tayo nga amo ti mapasamak inton bigat? Kandi tay amo ti masakbayan. Awan sirsirbi ti nagasgastos iti panagadal ni Sheena.
Adumat gayam ti bagsak na. Katita, di nan kayat ti agtuloy nga agadal. Al-al-lukuyak nga ituloy na, ngam talaga di na kayat. Sana balikan o, tadamot na ito'y plantasyon tayo, kat tumulong latta ka no. Sa bagay, husto ti anak ta. Iso pa ti may tulong na. Dakdakkel ti maala tayo akwarta iti plantasyon. Wen, adda taditan, Pedro. Ngam sa balilatta no adda tinagadalan ti anak ta. Ta para matlang kan kwa na dayta. Panunutem man anay bagmir na. Andat serserbi ti adal no awan mat kwarta. Kwarta tinapatag kita. No para kan ka, Pedro. Ngam panunutom ko mamat ti pagimbagan kan masakbayan ti anak mo. Saan ko maapasig a kwarta ti pampanunutan? Apay nga inso. Adamat tan naglinis iti dayjay abanda ang nagbedengan niyo ka ni Pedro. Sa nabali ano jay kukwamit ni Pedro bakit? Kasla limabas nga rod iti boundary lakay. Anya? Kano nagpatinggay jay puon ti akasya ti bedang. Ijay ti ayan ti muhaon. Ay, talaga alimampas lakay. Adadan ijayan ti dakkel abato. Ay sana mabalin ah. Apay nga kastamat tan. Ay, inasaya at lakay. Mapan mo idadanunan. Kasaritam idaan na imbag. Tapno agsardeng da. Nay, kakabsat. Asino ka diti nang ibilin kada kayo ngagparaspas kayo dito. Ni Manong Pedro, Manong. Pinalinis na, agaputa, pamulaan na kano itinatang. At na kami nagsapsapol, iti pakitang danan na. At dito iti insuro na, pagmulaan na. Agam kabsat. Apay ngay. Di na ka di insuro ti boundary may. Limabas kayo nga minain. Anya? Limabas ko na ayo, Manong? Well, di taayan ti puon ti akasa ti nagbagdangan. No kayat yaw, mapanyo kitaan ti mohaw nga ingkabil dagiti panglakayan mi iday. Pasensya kayo, Manong Inso. Tinsuro ngamin ni Manong Pedro a boundary yaw kat ijay ayan ti kawayan. Iso asinurot mi timbagana. Ay saan Sinakop nan ati kukwak no kasta. Mala, isardeng yon ti agparaspas. Sa nabalay. Tangdanan kayaw dito'y pinaraspas yaw aparte ti lutay. Saan Manong Inso? Kaya't pasensya kayo na, no limabas kami. Isumat kami timbagan ni Manong Pedro. Mala, awan ang yaman nakabsat. Basta ipakaawat yung kini Pedro, ti insurok a boundary. Ang mga no nalipatan na. Pasubumat ni Manong Pedro, Manang Mirna. Naapay ka di, Simon. Kat no sa balit insuro na boundary kada kami. Iso limabas kami ti lininisan. Kukwamot gaya man ni Manong Inso di dinalusan me. Ay, nagloko mat day jayan a Pedro. Ket no ije ayan ti puon ti akasya ti boundary. Ano kasta? Husto ti imbagan ni Manong Inso. Tadjay puon ti akasa ti insuro na kada kami a boundary. Wen, Simon, talaga nga ijay ti boundary. Nala, bagaam dagiti tinangdanan yung nga agdalos, nga uray sa andapay nga agsubli inton bigat. Kasaritak pay ni Pedro. Margaret, talaga siguro asaanan na sumrak ni Sheena. Masadot siguro kasano, adumot gayam ti bagsak na. Huwag nga rod Kunak man no nalaing day di a tao. Nalaing lagayam agparamag. Bay amon, saanin nga iso ti pagsalitaan ta? Ay, gayam. Anya ka di dyan istorya ni tatang kanyak. Limabas ka no da tata Pedro iti boundary. Wan, day tangarod. Panagkunak, inggagara da day jay. Anya? Talaga ang gagara da. Imposible mo't saan da nga amaw. Laklakayanan ni Tata Pedro. Saan nakit din nga amaw? Ang mga no kayat na nga aguman ti sanikwa ni tatang. Takas na unay ti panangay ayo na nga agilako.
Ngamsapay kumaa, tadinan ituloy no anyaman ti dakes apanggap na. Pedro, anya ka di dya imbagan ni Simon Kanyak. Asabali ka no ti insurom abound deriyo kan ni Inso, kadagiti kakadwa na anagdalos. Naibagan ni Simon Kanyak, alimbabas da kano. Kat nalawa pa yan tinadalusan da ako kuan ni Inso. Kahit nalpas na ka din ang nagdalos. Wen nadalusan amin ang jay pinadalos mo. Ngam tidakas na, nairaman ti lote ni Inso. Naimbag tada ni Inso, kat pinasardang na ida. Kasanon, no di na ida nakita. Daitan tirugi ti plano, Mirna. Anya nga ta ti plano ni Tata Pedro. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo ta alawas na pauluan. Karit, itipyag, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DCWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsardang ni Sheena iti panagadal na, gaputaado ti bagsak na. Iti may sangal daw, nang bilin ni Pedro iti manglinis iti lote, ngam sabali ti insuron a boundary, isu alimmabas iti sanikwa ni Inso. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ta alawas na pauluan. Karit, iti biyag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pedro, anya ka di dya imbagan ni Simon Kanyak. Asabali ka no ti insurom abound deriyo ka ni Inso, kadagiti nagdalos. Naibaga ni Simon Kanyak alimmabas da kano. Kat nalawa pa yan tinadalusan da ako kuan ni Inso. Kahit nalpas na ka din ang nagdalos. Wen nadalusan da aminan jay pinadalos mo. Ngam tidakas na, nairaman ti lote ni Inso. Naimbag ada ni Inso, kat pinasardang na ida. Kasanon, no di na ida nakita. Daitan tirugi ti plano, Mirna. Anya, no kasta, planom ti amin. Wag, nabainanak iti dinayaan lugot nga ilako ti gatgatangag. So daytoyen ti solusyon na. Unay kamutan, Pedro. Talaga nga agum ka. Di kag saul ti kasta, Mirna. Tanong baligi iti plano kat bumaknangak. Mayranod ka. Jak pagtatakkunan ti ado a kinabaknang. No nagtaod mat iti rinukar nga aramid, Pedro. Konsensyam tumatlaan ti kanayon akalaban mo. Agradwar tayon, Marson. Unarod, Margaret. Kamaudyanan na. Jay lang, Taagin na dayo kayo ni Tinobyom. Sana bali, tagkakalugaran tayo matlangan. Sa bagay. Agkit kita kayo lata. Wan, Marson. Kat anyang iti planom. Agsapol ka kadi iti panggadam iti syudad. Saan siguro? Ano kayat na itatang mo? Makitang danak langan ije farm yo. Kasladyak kayat ti pumanaw dito lugar tayo. Sige tay bagak kini tatang. Tauray siya. Jak kayat ti umadayo. Tulungak latan dananang kan tatang ije farm. Barang makaduras tayo pa'y. Nagturpusen dagiti kaadalam, Sheena.
Si kalaeng tisaan. Katanya ko, mamami. Nasaysaya at matlata ti panagbiag ko nga misuda. Gaputa ad-ado ti kwarta. Isuda, masapul nga agbirok da pa iti trabaho da kalpasan ti graduation da. Hanggang dumalata, anak ko. Gaputa da diploma da. Uray awan mat panagdanag ko iti biag ko. Gaputa naka-establish akon. Kas kumaita, puminpintas ti plantasyon tayo. Kat dakkel ti mapaspastrak tayo a kwarta. Huwin na ngam saan nga iti agnanayon kat dito'y kalata, anak ko. Kasanoon no saan min akabailan nga imatunan ti prutasan, ken ti ayan dagiti natnateng tayo. Kasanoon no kumapoy kamin iti amam. Saan aparikot dayta kunak manan, mami? Kabaulak ti amin. Apay ka di akas lang mariribo, kan kalaunay, Mirna. Ay, parikot kong harod ti anak ko. Di na kaya ti paisuro. Sabali ti prinsipyo na, manang bebang. Dahita nga ro tinadlaw kumat iti anak mo. Kan agistorya pa'y dagiti trabahador akanayon na kanuida a sermonan. Kanayon kumat nga ikorektar ti anak ko. Hangam dya ka mo no apay akas jay matan. Isa akong kunak iti bagig. Nga agpada da siguro iti ugali ti amana. Di da kayat ti paartapan. Di mo sardengan na bagbagaan ti anak mo, meron na. Barang mabalbaliwan na ti ugali na. Wan, manang bebang. Di da kapilitin nga agbirok iti panggidam no kayat mo ti tumulong dita o anak ka. Wan tatang, jak kaya ti pumanaw dito eh. Kan makitak adumurduro as mati plantasyon tayo. Kan ti panagtarakan tayo iti dingwan. Kat amangan no marigatan kayo to amang kita, no dakda kayo laang. Wen anak, kasi ti apaw, napaduraas tayo umitail. Kat sapay la kumatag na nayon day tuyain. Sapay lang kumatatang. At damit lang kada tayo dayta, anak kao. No kayat tayo mapaduras, o di agagagit tayo pa'y. Tratuan tayo na imbag dagiti trabahador tayo. Kay itid tayo ti husto abingay da. Wan tatang. Kas kumaita panagaapit iti pagay. Adda dagiti trabahador nga aking kayat iti bagas. Adamot dagiti dadduma akayat da ti kwarta. No anya ti kayat da di isaw ti itid tayo. Ipaay tayo ti kiddaw da. Tapno adda pa'y agumagat da. Pinapanaw mula gayam ni Simon. Tapno awan tibang tubngar kada kayo nga agmula iti inagumam ako kwa ni Inso, Pedro. Anya nga inaguman na sasawamot, Mirna. Taan niya ti awag mo iti dayta? Binilin mo dagiti dadduma at trabahador, anapanda nagtraktor iti lote da Inso. Bayan naklaang itararamidag kunakmag. Tano bumaknangak, maeranod ka. Pedro, agbaliw ka kuman. Kita man, gapu iti kasta nga aramin mo. Tultuladen na ka ni Sheena. Awan makita ka na ka si tararamidag. Saan di ka man kundi sa audita, Mirna? Naawanan ni Bagam, hagtangakan. Derek, agayin ayot kayo gayam ka ni Margaret? Wan, sina. Apa yan pala ang Margaret ti inayat mo. Adaak mo't dito eh. Napinpintasak mo iso. Ha? Ay ayatan ka, Derek. Ngam di naklangamin pagan ano. Ngam, itatay baga kong tiriknakan ka. Agpanunot ka kuman anaimbag. Anya? Wan, Derek. Ay ayatan ka unay-unay. Katsapay ko ma. Tamaibawin mo, ti panagayat mo kanya.
Sigurado nga imbilin dayta ni Pedro. Gamjak kayat ti gulo. Iso sige. Itulok ka nga ure alain danday jay. Ang mga no isumatan ti aramiden na, no itulok mo nga alaan dan ti minulaan na. Kasaritak ni Pedro. Mapanak ije balayda. Sapay lakuma, tahus tumot tinday jay. No ibagak abayadan na, sigurado adi na mutlaing kayat. Ay, anyan ni Pedro. Agum ba't gayam day jay? Win nga raud. No inlakok siguro jay gatgatangin na iday, nalabit adi na inaramid ti kastawi. Ay tagisayang akmat ngamin no ilakaw. Nagpintas ti lokasyon ti dagatayaw. Anya nga ti amutayaw. Ang mga nudumtang to ti aldaw, ngagparamid ti anak ta iti balay na ijay. Mayat ide pagpatakderan iti balay. Ala, palabsan tapay dayto niya inaramid na. Ngamsapay ko ma, tadinan ululitan. Imayak Pedro, gaputa kayat kakasarita iti nalapat. Anya ko man ti pagsaritaan ta inso. Amok ada kayo tinagmula ijay lutek. 5 bes ka iti boundary. Ha? Angem sige. Itid kon jay minulaan yaw. Ngem sapay la ko mata husto metinday jay. Makontinto ka ko man iti inalma na malutek. Ket no ayan ti boundary, iso ko mati masuraw. Kasano nga mo mada kami inso? Amok tasikat ti ka boundary. Ken nakasaritak ti may sa tao miday. Sa baling amin ti insuro ma boundary. Anya? Ngem ulitak Pedro. Itid kun ken ka ti minulaan yaw. Ket sapay la kumata di mun ulitain. Mapnek ka kuman iti inalmanam. Wow, limawa ti talon tayo, mami. Nagado ti bunga di okra ken parya. Nangina pa ita ti presyo. Oh, abay akas na saan kaya maragsakan, mami? Sana ka maragsakan. Gaputa ti lote anamulaan ket inaguman ti amam. Ha? Lote ni Enso dayjay. Inagaw ti amam, iso asa anak ang maragsakan. Kay kayat kupaykit di asaan ko maanag bunga dagiti mulad tapno maamiris ti amam asaan nga agbaligi iti kinaagom na. Diya ka mo kan ka, mami. Kanayon mo akong traan ni daddy. Idinto ati pagimbagan tayo laang mat ti pampanunutan na. Kayat ko atog nga rin, gaputa saan ang maiparbeng anak ko. Kasanod no ikaronan to inton sumaruno nga aldao. Tatibiyag, mayarig iti may sa apilid kunada nga rod. No itakat datayo ti adda iti nangato asaad. Kasanod no inton bigat. Kat agkarkaradat tayo maten iti pikak, gapu iti rigat ti panagbiag. Well, I assure you, mami, saan to apulos ang mapasamak dayta? Margaret, sapay ko mata, maawatan na kiti dati may baka. Anya dayta, Derry? Lipatan na kon. Anya? Namapay. Anya ti basol ko kan ka. Tapno aramidam ti kastoy. Awan, namiris ko lang aning gayam sinat ti ayatek. Anya? Iti kinaado ti babae ang mabalin mo apang isukatan kanya. Ni pailaang matsin. Pasensya ka, Margaret. Ngam kala tanapunas ti panagayat ko ken ka. Tanigayam sina ti ipit-pitik ti puso. Sige, Daddy. Di kalapdan iti kayat mga aramitan. Namsapay ko mata naragsak kay ti daytoy ngayon aramid mo. Pagkawanan na ko ma, ha? Pumanaw ka ni iti sangwanak. Kat agkadwa kayon iti daytay asina. Kat sapay ko mata naragsak kayon to. Nagwinaswas kami ka ni Margaret, Marson. Ne, tapay mat. Awan, nariknak lang aning gayam sina ti ayatek. Anya?
Ni Sheena tinangisukatam kan ni Margaret. Uy, kat panagkita, doon siya na ti asawag. Masaya-saya to ti biyag mi. Kaputa baknang. Anya? No kinabaknang laan ti kayat mo. Baknang madda Margaret ah. Ngam nabakbak ng dasina. Di ka man makibiyang ka na kami. No kayat mo, di armam ni Margaret. Ita lang ang makitak ang nagalas gayam ti ugalim, Derek. Ah? Nagalas kunak manen. Ala, tangay winaswas mon ti ayan ayat yu ni Margaret. Di mon riribukan. Bayam ang makapag-move on. Tapno makalipatan. Nasakitin akong kumarson. Gapo itinaramid ni Derek kanya. Lipatan mo ni Derek, Margaret. Saan arumbang asangitan? Tikas kan kuana. Gaputa ubaw ti panagayat na. Marson. Saan tumat lang ang naragsak ti relasyon da? Gaputa pinasakitan da ka. At nasakitin akong ko. Gaputan ni Sheena tinangisukatan na kanya. Kas dalamang sursuron. Ala, bayamon, Margaret. Ag-move on ka kitdi. Makasapol kan to iti lalaki, amang ipatag, kan mangayat kan ka iti napudno. Agyaman nak, Derek. Gaputan na ibawing mo matlaangan ti panagayat mo kanyak. Uy, sina. Namiris ko nga ay-ayatan ka matgaya. Ngam, ikari mga ayatan nakmat itikas iti panagayat ko kan ka. Tano siyak tilukuan. Di mo amo ti kabaalak nga aramidan. Di kan tulukwen. Gaputa ay-ayatan ka kat nga ron. Siguraduam laang, Derek. Siguraduam laang. Api nga takas to'y nanang. Talaga ka di akakompetensya tayo iti amin aba nagdasina. Apay ka de, Margaret anak ko. Insukat nak ni Derek kan kwan. Anya? Day tatipod no nanang. Winaswas ni Derek ti ayan ayat mi. Kat insukat nak kinishin. Ay, unay matan ti kasta. Nasakit nanang. Ni Tata Pedro. Inagaw na ti daduma alote ni Tatang. Kat ni Sheena. Inagaw na tinobyak. Apay akastoy. Datayo ka di akanayon ti biktima, nanang. Ala, nasakit man na panunutan. Aklonan tayo latan ti amin. Sana bale, ta saan la amay-may sa ti aldaw. No nasipngat man ti lubong tayo ita. Dumtang to ti aldaw amakita tayo ti lawag. Kung nagtumay kat nga isukat na ka ni Derek, Margaret. Amok a ginargarim. Amok a dinadail na. Iso akastoy kinapasa. Oops! Di nakpabasunan. Katsapay ko man, tasan nagsaksakit tinakam mo. No napunas ti panagayat ni Derek kan ka. Gapo kanya. Di nagsigsigurado, Sheena. No nangabak ka man ita. Saan tayo nga amo iti maudi nga aldam? Anya? Sapay ko mata naragsak kayon tungarot iti agnanayon. Tanusan, amangan no siya tumat timang katawakan ka. Apay anak relasyon ka ni Derek. Tiamok kat iso ti kaayan-ayat ni Margaret nga anak ni Inso. Idi day ta, mami. Gapo ta ita, siya kon ti girlfriend na. Anya, no kasta, inagaw mo ni Derek kan ni Margaret. Saan, mami? Pinutad na ti relasyon da ka ni Margaret. Gapo ta siya ti ay-ayatan ni Derek itan. Anyan ti kasta nga aramid mo, anak ko. Maibusan ka din iti lalaki. Tanipay laang Derek ti inayat mo. Saan, mami? Talaga lang amin nga agin inayat kami ka ni Derek.
Ay, sapay lakuma. Tadi yun to ikaro dayta nga inaramid yo. Ay, sapay lakuma. Deng ka man na imbag ti bagak muklaw. Anya ka di dayta, Tata Pedro. Ay, abam, lagi ti kakarwam, kat inton nalawag ti bulan. In kayon to ispriyan iti pamatay ruot, dagiti mula da inso. Agbaligi nga tatiplano ni Tata Pedro. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay uta alawas ang napauwan. Karit, iti biyag, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Pinapalabas, imparupan ni Gringo kini Rafael ti panagsina ti Dalanda, tangay saanan nga interesado ni Rafael iti kinabaknang. Pinmanaw mutlang arod ni Rafael iti ayan da Gringo. Intuloy da Gringo tinagsawar iti rancho. Sinurot na ti may sawaig, kat iti pandagnada, dandan iti nukawan ti ulag ni Gringo. Pinaltugan ni Burton ti ulag amang tukaw kumakin ni Gringo. Itimot ayan da Luciano, ingkagumaan na tinapan iti lugar, apakatan nawagan na iti baliti, anakakitaan na iti lakasa, anakasarakan da iti bangkay, da Don Esteban kanla kay Josep. Pinampanunot na, no addapay lang ata iti sirok ti baliti, tinasawa lakasa. Itagagayem, adtoyin tituloy iti nobela tayo anapauluan. El Oro Onsante! Kakal, ti utang dahil di Don Esteban, iti grupo, Gringo. Diyak na nasasao, iti sabali da ito'y. Anya? Juan, kakal, ti utang dahil di Don Esteban. Kat, ti sapsapulim tayo kinabaklan, ti kayat ko, apagbayad na. Anya? Sana ka mamati ti bagbagam, Burton. Anya? Anya kumamat ti nakautangan dahil di papait ti grupo. Awan naman! Ti bagbagat! Kawan kayo mag-idi! Dito yung asyenda! Kasalawan nakautang dahil di papakada kayo. Ako! Hindi mo amo, Gringo! Tatlo pagagkan ka. Kabagyat ti maysa ang kasosyo dahil di Don Esteban ang negosyante iti baka. Agabang dahil dyan iti baka kat ilako na matlain dahil di Don Esteban ti maysa alaklakol na. Ano? Kat itinauti at saan ang nabayadan dahil dito ni Esteban? Ang magdagay, tasyak ide, tinangisirek, iti rancho, iti lima, abaka. Imposible dahil tangay bagbagam, Burton. Saan ako na mamati? Ang tagal ka! Angan mala! Saan nabalin? Kanabayadan ang dayjay nga utang kay Don Esteban. Sino tinangbayan? Si Miguelcon. Babaen, ti panangukod mi kadagiti na dumaba kay ti rancho. Hindi ti malaw kami.
Makapungtot ka, Gringo. Awan marami dam penalpasan. Ken bayat ti utang dedi don Esteban. Ya inukot mi idi. Imanaw kami ti rancho. Isuati ka madalagan. Nabayatan ng ti utang. Dedi don Esteban. Saan ang nga agaw-awid ni Gringo, Jevilla? Isa amat ang danakanak. Pagigyanan na ngay. Ijay rancho. Matlag ayam. Awan mo't pakaisagmakan na ijay. Sabay saan mo't nga ubing ni Gringo apagdandanagam launay idita. Amangan no adda makauna kad akwada. Makauna. Iti anya. Amangan no addan nakauna nakabirok iti naikali a kinabaknang. Kat awanin ti mabingay ni Gringo. Apay Julia. Day talatan na ikali a kinabaknang ti pampanunutem. Sayang mo't dayjay no sabali ti makakali. Napagkad ti kasta. Kasta ti ko na dagiti dadduma tadida kayat nga agkali dagiti makaammo iti ayan ti gamon. Panagkunaam. Ikan na ka ni Gringo no bilang masarakan dadayjay. Apay kit dinasaan. Uray kaskasano. Talyawan na matlaangan ti ado arigat ko kankwana. Iso ano bilang tamasarakan dadayjay. Kidawag to ti panangted na laangan kanyak iti kwarta. Tapnod da pangalaak iti pagbiag ko. Pumanawak ton iti Villa. Kasta ti planom. Buwan Julia. Jak kayatan ti agyan iti Villa. Jak kayat apagsirbyan ni Marisol. Nauyong ka di, idita. Awan dumada iti day dito ni Esteban. Agpadadakan Gringo iti ugali. Isudang garod ka ni Marisol ti imala iti ugali day dito ni Esteban. Wan nga taa. Kat ni Mat Rafael titimbawid iti day di Lolita. Nasingpat nga miin day di Lolita. Wan nga ta. Pagilala pa yung dito Kakadwa! Sana kag dito. Dito iti ayantay gayong-gayong. Limito! Tulungan niyo! Saan na matulungan? Wala pa siya! Hindi mo ba? Awalay! Awanan! Awanan! Awanan manggagayat na. Ayan mo, Berto. Kaya mo ko, tigayong kayo! Bada ka! Awanan! Saan madlaw agayong-gayong kita? Mapos kong tiruta nagtubo. Nakalanglang tuda. Juan! Pagarupan! Aparasbas! Ngam kayong magkayam! Awanan ni Berto. May tatlo ni Mirto at ay kami tigayong kayo! Sana may sakti kayong ang masarakan dito radyo. Isuat delikado at basak-basak. No, di mo kabisado ti lugar dito. Uy, lasumgar iti napasama kiti kadwa tayo. Napukaw iti apagdarek mat. Kasta ti biyak, Gringo. Apagdarikmat. Isuat kabayatan. Asibibiyag tayo. Samputin tayo. Tagragsak. Ado, tikurta tayo. Kastusin tayo. Pag-happy ako nana. Tadi tayo may tugot na kita. Intun matay tayo.
Ket dublyan tayo pa ng birok tayo itigaman. Tapno mapagnumaran tayo. Gusto ka! Wala! Iruan mo man ang timapa. Pakitaan tayo. Para nga sigod dito. Kaya nga. Umad adon, dagiti umarak dito'y sentro, tipuro. Wananan. Sapay ko ma. Tasaan laan ni Marisol ti patpatsanda. Sigon, iti nakasarsarita kapadak abakat itay. Dinaybayan idan ni Marisol. Kasta mo tinangag ko asayang guseng, nanay. Agur uray lantakalon iti bingay. Walo abang dagiti agtaltalon. Makakaamulatan ti katalot na kadagiti kamarin. Sa balitan tayo ti imatang da Marisol kan Gringo. Di na nagsarsardeng at sapsapol. Kikadi pa'y lagamang amaatap na ikali iti rancho. Ti pakakumikumanda. Wananay. Saan da agsarden? Aging ga iti di da masarakan da jay. Kat, sika, awan ka din ti panaginteres mo iti dayjay. No bilang naan, mailisikan iti swerte ako nada. Bayan nyo da jayan. Adda di ti serte. Adda iti takyag dagiti tawa makitindolong. Ken tulungan tayo. Anak, Sige nanay. Kasarita kong dagiti tao. Siyempre, day, China, Rafael. Ano di kaya't nasawan ti panakibiyang nakaragiti ang taltalan? Addan nakasagana tulong para kada kayo magtaltalon. Ado ti maytad abin Dagiti bin ti kabarwan apagay. Ngayso ti kasayatan na may rap ita. Aguro uray ti mayor ijayili. Iso ti nang ibilin iti panakaywaras dagiti rasyon abin para kadagiti agtaltalon. Ay, naging bagay! Anya ti gagaran ng Marisol ita. Itaman pa'y. At nabayag ka ng adi nagpakita dito. Anya nga ti gagaran na. Anya kaya aramitan ni Sika dito Rafael? Apay, Damdaman din ni siya no anya ti aramitan ni Sika dito. kasarsaritak dagiti manalon. Ibalbalakat ko kadakwada ti panang taripato da kadagiti iraupda. Tasayang lang, no mabaybayan. Taan niya ti ammo ni Sika na ibalakad kadakwada? Ha, Rafael? Uray sana ka manalon. Amok no kasano ti umno a panagmula. Kan ti umno nga imula, iti kada panawan. Bravo! Kasi napudpud no matan na nalaing ni Sika na agrikulturista. Marisol, nabaybayan dagiti ngagtaltalon. Iso ang napanunot ko asaklangan ti mangtad iti ihimplo kadakwada. Awan may bakita ni Sika na ehemplo. Kasaan mat nagtaltalon ni Sika? Kanaysa! Awan pakibiyangan ni Sika iti asyenda! Anya, Porke? Asino ni Sika iti asyenda? Ha? Rafael? Marisol, Mansa ni Sika na bastardo! Da kayo na duwag ka ni Gringo! Saan na dahil di patak ti papayo? Isunawan pakibiyangan ni da kayo dito asyenda! Inchende? awan nawata kadagiti imbagam. Chekre! Da kayo naman nalon!
Asino titanggan nita kayo? Gusto ka ditimbag bagada ito'y na tao? Asino da ito'y na ombre? Kanida kayo? Oh? Apa na wala nagtagari? Asino da ito'y na ombre? Dito'y asyenda Gabriel? Oda kayo, gusto timbag-bagana, senyorita! Hindi naman, gusto ko timbag-bagana, kasi balakad na! Gusto timbag-bagana! Asino ti mamati ti daytoy na ombre? Ingato nida kayo dagiti imayo! Baka may senyorita! Aha! Tatyan nida kayo? Na daytoy na ombre ti gusto? Pues! Dumngag nida kayo iti amin asawa ni Shak ita na kanito! Marisol, anya ti bagam kadakwada. Dagayo amin! Awanan niyang talon ita na panagtatalon! Nangnagmida kayo? Awanan ti agtalon ita! Pumanaw matan nita kayo dito'y purok na intagday ita baka ba kayo? Napagpatakbiran nita kayo iti balayo! Awan ti oray may sanag baka ka na kayo amin! Pumanaw nita kayo amin! Marisol, sana na yung kalintugan ti bagbagam. Ibabawin timbagam kadakwada. Na pwede, Rafael! Pinagtimbaga ni Shak! Pumanaw aming tagitanawan ng moto! Awanit ti pakiglangan ni Shak kadagitanawan ng moto! Aglablabusan ni Marisol. Awan asin na kadagiti mananon. Kasanudan, Rafael. Kasanon, no papanawon na ngagpaiso dagiti manalon. Awan manaknakam nan, no kasta ti aramiden na. Awan pakibiyangan na kadagiti agtaltalon. Tadi na ammo ti kinapatagda. Pulos ngamin adi na napadasan ti rigat. Nanang, Jack itulok ti kayat ni Marisol amasurat. Anya ti aramidam. Mang panunutak iti pamuspusan. Tapno di napatuloy ang timbagana. Sana rumbang ang mapapanaw latang nga awan anyaman na. Dagi tinabayagan akatalunan dito'y asyenda. Nakasaganan ti lamisaan, senyorita. Anya tin sagana ni Sikan o si Daan? Tay paboritom, senyorita. Ke? Adobo ko Diyantre ni Sika? Asino tinangibagak ka ni Sika na paborito ni Shak? Ti adobo? Ha? Hala? Agluto ni Sika iti sabali? Awan ti sabalin, senyorita. Dinakmat ngaminan imbabaon anapan iti merkado. Kasta? Ti rason ni Sika? Dispensaramon, senyorita. Naibusan ti abasto iti kusina. Takasano, makumikum kan akanayon. Kat di mon san malagip no anya ti umno ataraon. Diyantre! Ha, senyorita, addaga ariwawa. Papanawon tayo ng anak na dito ni Steven! Anya ba jay idita? Anya ti magbagadagita na agar-ariwawa? Dagiti taga-away, senyorita. Anya ti mapasamak iti day tagundaway. Gagayem. Di uliway na dinggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro un Sangre. Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon Jun Ributazo. Sound effects Glenn Binawe. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon.
El Oro, un sangre!